Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ашықәс ҿыц аламҭалаз ахәԥсақәа зеиԥшроу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы ахәыҷы иуада аадыртит. Апроект аус адырулеит аконкурс «Аԥсны акоманда» афиналистцәа. Аԥсуа гимнастка Софиа Адлеиԥҳа Минск имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир далахәын. Аштабтә ҽазыҟаҵарақәа еицрылагеит Аԥсны арбџьармчқәа рҿы. Урҭ ирылахәуп атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи роперативтә еилазаара, арратә хәҭақәа, арратә комиссариатқәа. Урҭ ҵаны рҿаԥхьа иқәгылоуп арбџьармчқәа ҭынч аамҭа аҟынтә аибашьратә аамҭахь риагара аус адулара. Аҽазыҟаҵарақәа ҩаха-ҩымш имҩаԥысуеит, Аԥсны аҵакыра зегьы амҽханакуеит ҳәа рҳәеит атәылахьчара аминистрраҿы. Ашықәс ҿыц аԥылара аҽазыҟаҵара иаҿуп ҳтәыла ауааԥсыра, аныҳәа иацу агәалаҟазаара, уи аҽазырхиара шымҩаԥысуа. Аҟәатәи аџьармыкьа ауааԥсыра рҭахрақәа иахьынӡарзыҟаҵо, ахәԥсақәа зеиԥшроу уҳәа Алхас Ԥсардиа инҵамҭаҿ. Ашықәс ҿыц хәыҷи дуи зегьы ари аныҳәа лаша иазыԥшуп, иадырҳәалоит агәыӷра ҿыцқәа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ҷыдала рҽазыҟарҵоит. Аҟәатәи аџьармыкьаҿ ҳазҭоу амза алагамҭа инаркны раалыҵ цәырыргоит. Иеиуеиԥшым аԥса ӡла-дырхио ԥшшәы рацәала иеиҿкаау ахәмаргақәа ахьырҭиуа аҭыԥқәа даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа рхыԥхьаӡара рацәоуп ари ашықәс азын. Стараемся всегда привезти те игрушки, которые люди хотят. Много людей с хорошим настроением приходят и с интересом, и любят наш магазин. Ауааԥсыра еимырдоит аҳамҭақәа, уи уажәшьҭа итрадициахеит. Аҳамҭа аналырхлак, уи арԥшӡарахь ииасуеит, еиҳараӡак атрадициа иқәныҟәоит аҿарацәа. Иуԥылоит, ҳәарада, аиҳабыратә абиԥарагьы. Сынтәа ашықәс ҿыц иааиуа ирыдысныҳәалоит Ҳаԥсны ҳауаажәлар зегьы ргәы раҳаҭны инхо, инҵо, аԥшӡара, аманшәалара Ҳаԥсынра иабааит. Ишахәҭоу еиԥш ҳаԥылоит, иҟалозар, аныҳәа ду иааиуа аманшәалара ҳауаажәлар ирымазаап. Ҳаԥсны исҭахуп убас еиԥш аҭагылазаашьа ԥшӡа, аилибакаара, анамыс, аԥсуара мыӡаат, иԥшӡахаат, иҭышәынтәалахаат Ҳаԥсынра. Аҳхәеи, аиолка иаҳҭо амаҭәахәқәа аҳхәеит. Зегьы Аԥсны иқәынхо дарбан милаҭзаалакгьы зегьы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, Анцәа дырзылаԥхаат, агәамч рымазаат, агәеизҳара рымазааит. Ҳашԥаԥыло аԥсуала? Нас ҳани ҳаби иаҳдырҵаз, иаҳдырбаз, ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәаныла, астол аартны, ԥсуала, ачаиџьыка ақәҵаны, убыс ашықәс ҿыц ҳаԥылоит. И старшее поколение, и младшее поколение, но, скажу честно, на рынок уже очень мало ходит людей. Так как и в городе много чего пооткрывалось, у нас всё есть. В этом году у нас появился бельгийский шоколад, из которого делают разные формочки, разные наборы из шоколада. Вот, это всё местные делают, свечки, также разные фигурки, ну, а также копилочки и всё такое, подарочные наборы всякие разные. Приходят все, приходят от малого до большого. И все хотят праздника, что маленький, что взрослый. Ҳазҭало ашықәс аҽы иашықәсуп, убри аҟынтәи ауааԥсыра ашықәс асимвол асахьа рыҩны иҟазарц рҭахуп, амзар, ахәмарга уҳәа ирацәоуп уи аазырԥшуа. В этом году грядущая лошадь, вот, пожалуйста, сувенирчики, огненная лошадь у нас будет. Добрая, приятная животное. Надеюсь, такой год пройдёт у нас. Добрый, хороший. 7 числа вышли на работу. Пока, конечно, продаваемость не активная, но постепенно, постепенно, ближе к 31-му люди уже начинают покупать. Молодёжь, и старики, и взрослые, и среднее, все, разное поколение. В этом году у нас в основном Ну, естественно, символика, лошадки, шары ёлочные, красный цвет сейчас самый трендовый, гирлянды, роса. Самое ходовое, что и в этом году. Каждый год лично я начинаю работать с 10 декабря. И до 31-го, естественно. Ашықәс ҿыц символра азызуа, жәаҳәарада, аԥсаӡ ҵлоуп. Иҟоуп зыԥсы ҭам рхианы изыргыло, иуԥылоит, ҳәарада, зыԥсы ҭоу еиҳа еиӷьуп ҳәа зыԥхьаӡоу. Аҭираз аџьармыкьа ашҟа иаазго маҷҩым сынтәа. Дара рыбжьара иҟоуп ҷыдала аҭиразы анаҳәа-аанхыҵ ицаны, иахьырааӡо аҭыԥқәа рҟынтәи иаахәаны изҭиуа. Аҭиҩцәа акамера ашҟа ацәажәара аӡәгьы иҭахымхеит. Ус иаҳзеиҭарҳәеит ишмаҷҩым иадҵаало иаазхәо рхыԥхьаӡара. Рыхәԥса атәы уҳәозар, 2000 мааҭ инаркны 10 000 мааҭ иаԥсоу рҟынӡа уԥылоит. Ахәаахәҭыҩцәа аџьармыкьаҟны ҳара ҳзыҿцәажәаз агәалаҟазаара бзиа рыман. Ирҳәоит ари аныҳәа даҽакы ишаламҩашьо, аҭаацәа еидызкыло, ауаҭахы еибазырбо акакәны ишыԥхьаӡо. Иҷыдоу, иҿыцу, нас, уажәтәи акультура иҟоу ала, нас, уажәы аԥшӡара иҟоу, иарбан маҭәахәзаалакгьы аиолка иарҭо, астол иқәдыргыло, иԥшӡоу, ихау, убри азы амаҭәахәқәа ааҳхәеит. Мышқәак роуп иаанхаз ашықәс ҿыц аҟынӡа, аныҳәа аҽазыҟаҵара аамҭа еилашуеит аџьармыкьаҟны, зегь уаха-саха ҳәа рҽеиқәыршәара иаҿуп, уи ишахәҭоу, ишаԥу еиԥш, зегь рыла рҽеиқәыршәан иаԥыларазын. Алхас Ԥсардиа, Алик Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербург ақалақь Ахадара Аҟәа ҳамҭас ианаҭеит ҩ-троллейбуск. Абри атәы анацҳауеит ҳа ҳҭнықалақь Ахадара асаит. Даҽа аа-троллейбуск аӡын нҵәаанӡа иаараны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп, мышқәак раԥхьа ақалақь Ахада Ҭемыр Агрба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы ишиҳәаз, иҳамоу атроллейбусқәа шеиҭашьақәыргылахо. Санкт-Петербургынтәи иҟаҵаз аҳамҭа ауааԥсыра рзы акыр аҵанакуеит. Аԥсҭазаараҿы аҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз ахәыҷқәа иааиуа аныҳәақәа рыдырныҳәалеит Аҟәа ақалақь Ахадараҿ. Ақалақь Ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, апекунра знапы иану Асҭамыр Ашәбеи ахәыҷқәа аҳамҭақәа рырҭеит. Иахьа ахәыҷқәа ашықәс ҿыц иааиран иҟоу абри инақәыршәаны, ари аҩбатәи агәыԥ ауп, иахьа абас аҳамҭақәа рыҭара ҳаҿуп. Ахәыҷқәа ақалақь Ахадара иаздырхиаз, ақалақь Ахада Тимур Агрба иахьа хазы ирыдиныҳәалахьеит, абас ҳаҿуп иахьа уаҵәы аҳамҭақәа раҳҭалоит ахәыҷқәа. Уаҵәтәи ҳамшоуп, арҭ ируҭалакгьы изаԥсам ҳәа акгьы ааӡам. Ҳара уи гәык-ԥсыкала иҟаҳҵоит, есышықәса сынтәагьы абас ҳаҿуп. Ҽаанбзиала инеиаат, агәабзиара, агәамч, аманшәалара ҳазҭало, гәык-ԥсыкала ирыздаҳныҳәалоит зегьы, ахәыҷқәа абарҭ аԥхьа инаргылан, абра иҟоу ҳАԥсынра иқәынхо ахәыҷқәа зегьы. Дара рзыҳәаноуп, иаҳарак абри агәырӷьара, аиолка, аԥсаӡ иахьа иргыланы изаҟаҳҵо, дара иртәуп зегьы, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ашықәс ҿыц ҳазҭало зегь реиҳа иманшәалахааит дара рзын. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы ахәыҷы иуада аадыртит. Апроект аус адырулеит аконкурс «Аԥсны» акоманда финалистцәа. Апроект анапхгара ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу ауадақәа ахәыҷқәа амедицинатә усбарҭаҿы алшара рнаҭоит ахәмарра, ашәҟәқәа рыԥхьара, амультфильмқәа рыхәаԥшра. Ауада аҭыӡқәа аус рыдылулеит адизаинер Насҭа Колбаиа. Лара лажәақәа рыла, аполиклиника цыԥхьаӡа иҭыху асахьақәа еиԥшхаӡом. Дара ақалақь аҿы еицырдыруа аҭыԥқәа рсахьа аныԥшлоит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ауадақәа шаартхо Гал, Очамчыра, Гәдоуҭа, Гагра. Аԥсны ииз арратә операциа ҷыдаҿы иҭахаз Павел Бжьаниа наунагӡа абзиараз ҳәа иарҳәеит. Иара деибашьуан Урыстәыла арбџьармчқәа 36-тәи хазы игоу амаҭахысратә гвардиатә бригадаҟны. Бжьаниа иԥсыбаҩ Аԥсныҟа иааргеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак аиҳабы Рауль Лолуа, аиҳабыра алахәылацәа, Аҟәа анапхгара, иҭахаз иуацәеи иҭаацәеи ирыдышшылеит. Гәдоуҭа апаркқәа руак аҿы Лаҭатәи атрагедиа иазку абаҟа абарельеф аадыртит. Уи автор, аскульптор Геннади Гамгиа иажәақәа рыла, аҵлақәа ирыласу абаҟа символра ауеит ашәаԥыџьаԥ аиқәырхара, аԥсҭазаара ацҵара. Иазгәаҭатәуп аскульптор егьырҭ аусумҭақәагьы дышравтору. Очамчыра аԥшаҳәаҿы аскульптурақәа шықәиргылахьоу. Иаарласны хықәкыс имоуп Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал, Гагра иусумҭақәа реиҿкаара. Абра ҳахьгылоу иԥшьоуп ҳәа, иҭыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ари аус ду ҟаиҵеит, абри агәалашәара иазкны, 14, декабрь 14 азы, ижәдыруеит, нас, Аԥсны дуӡӡа агәырҩа ду изҭанаргылаз, ақырҭуа фашизм иҟаиҵаз арыцҳара иахҟьаны иахьа абас абра ҵыԥх даҳзааит асахьаҭыхҩы, абри Аԥсны азыҳәан абри хашҭра мҩоуратәы ҳәа абас иҟаиҵаз аескиз ҳаирбеит. Абри аескиз иахьа инеигӡеит. Абра ашкол хәыҷқәа, администрациа аганахьала зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, абри иахьа иадгылаз зегьы ирыԥхьаӡеит. Абри хашҭра имаиуратәы, абри аҭоурых наӡаӡа иаанхаратәы, абри Аԥсны иахьа аҿар изызҳауа, абри енагь, нас, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ицацыԥхьаӡа, нас, абри иахааныз зегьы иахьа иҟалаӡом, нас, абарҭ аҿар ирхамышҭыртә, абри наӡаӡа иаанхатәы Анцәа иҟаиҵааит. 64 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс иҟаз Амҷба Вахтанг Ԥоҭа-иԥа. Шықәса рацәала ахәыҷқәа рааӡараҟны аус иухьан рҵаҩыс. Далгахьан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи анемец бызшәеи рзанааҭ ала. 40 шықәса инарыцны араион аҵараҟәша амаҵ азиухьан. Зџьабаақәа шьарда ирацәаз, апрофессионалтә ҩаӡара змаз Вахтанг Амҷба зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, ауаажәлар аҟны ҳаҭыр зқәыз уаҩԥсын. Рҵаҩык иаҳасабала исҳәарц исҭаху, арҵаҩы имаҭәар егьа инҭырҳәцааны идыруазаргьы, иус бзиа ибаны данаҿым, алҵшәа уамак ҟалаӡом ҳәоуп сгәы ишаанаго. Раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа аус здиуло бзиа ибозароуп, урҭ иара изыҳәан зегьы аӡә ракәзароуп, еилыхуа, еилаҵо, уи арҵаҩы иқәнагаӡам. Узанааҭ бзиа ибаны уанаҿу, алҵшәак маиур ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳраион аҿы нас 26 школ аус ахьыҟоу, 500-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа аус руеит. Қәралагьы еиԥшым, нас, занааҭлагьы еиԥшым, ҳәарас иаҭахуи, аха гәахәара дула исҳәар сылшоит, даараӡа аҿарацәа рганахь ҳзықәгәыӷуа специалистцәа, аҿарацәа роума, хәыҷык стаж ԥыҭкгьы змоу роума, иаҳҳәозар, даараӡа узықәгәыӷуа арҵаҩы ихьӡ ԥшьа ҳаракны изго, абираҟ еиԥш абас изго арҵаҩцәа рацәаҩуп. Аԥсны аҵара аминистрра ашкол-интернатқәа аҩнымаҭәа ҿыц рынаҭеит. Очамчыреи Калдахәареи ринтернатқәа рахь идәықәырҵеит шә-партаки ҩышә-ҟәардәи, абри атәы анацҳауеит аҵара аусбарҭа. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа рзы Пермьынтәи Аҟәаҟа арейс бжьаҵахоит. Аҳаирплан ԥырлоит аџьарныҳәа мза 3, 4, 10, 11 рзы. Амҩа иқәхоит 3 сааҭки 25 минуҭи. Абилеҭ ахәԥса 8000 мааҭ инархыҳәҳәоит. Аԥсуа гимнастка Софиа Адлеиԥҳа Минск имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир Baby Cup BSB Bank далахәын. Ари атурнир Белоруссиатәи асахьаркыратә гимнастика абренд ҳәа азуҳәар алшоит. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа ахада Гәында Кәарҷиаԥҳа Спутник иалҭаз аинтервиу аҿы илҳәеит аԥсуа гимнастка ари атурнир лалахәхара акыр зҵазкуа хҭысны ишыҟоу. Зынӡа аицлабра иалахәын 250-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынҷкәын мза 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҽынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Ҽынла 5-10, уахынла 1-6 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 13 градус аҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.